Ih, kwbwi bera masa kwrwi ble, tangwi boksa gani. Oi, biyang thangna. Tangwi boksa gani bera masa kwrwi ble. Miya phuru bera ma kwchar ma rok khe bo toi se phaiya khe. Ha, bera ma de kwrwi hinwi sala. Miya phuru bo kwchar rok hoya khe. Tani kwchar ya khanai ba? Hai bera ma kwrwi de mui thok thok si no. Dogan nai phegran kisa naising di. Berma de tong? Tong le, bwswk nanai ba? Tong khe ba 200 gram se rwdi hwnkha. Oh, da tong. Ha, buku rang le? Khana sari mar phai sinai kha, ta kwrwi gra khuba. Hai khana khana, bophor le rosinai bo, sabrwng sabrwng, nini bo agini swkang ma tongthok le, hai khe lengra liya mama. Ulon ulo phasi mang laisinai tudi, hai khe rogra maliya. Hingke tei juda rok pha ma thang sinai kha. Ayo, agini kwbang rok thai tongkho. Hai sabrwng sabrwng le khana khana hai khe tong rwnang bo, rogra maliya, rang bai chagra sidi. Baki chalo magra liya te. Mangso ba ha thala ha kha, hai pha rang kwrwi ba baki di penje o, ma penje o ya. Sa khe o maya wngna. Hai mokol bai chai ma thang sinai kha. Kwmwi bere man de tong? Baki de. Baki mangra onai ko sari ripha rok phai sina. Sari tei sari phai ya kha onai do. Khana bo phaiya sari phainang nai norok te. Ma, ma tlangla thangkhe tei rok musuk ya gaja. Khe mangrang no mai pha. Mai sai sana khe tei rok saka be gaja ble norok bo. Tei bwswk cha rok bai sinai norok no. Ang khe mangrang no mai phai ang tmo. Rang tongo, hai bo khaga jai ni masi nono rok phai mai ang. Dak roi rok phai ni sari hingkhe nini dukan chukti bwswk dam tong si hasri. Ano roi rok phai nai. Bwswk borok thaima naidi khata phile. No khaka jani mse ang romai yang tongo. Khaka khe age roi se hoima nini dukan chukti bwswk dam tong si sasidi. Sama mole hoda, kama mole gunda. Ni ba bohoi bwsa rok sasi, ulo khe masa ya, jai khe somo hati char ya. Nwng ba hai soino khe toma wngkhai thang pai mani hamle nukhung sasi langta. Ka pai lang nai hamle. Sarai nuknai, nwng bwswk rang nai, nono bangil si rujuroi rok phai sinai ang. Ba, bwswla rang bangla, kok kotor kotor sai tongla, oro bo dogon ba khe romaya, oro bo romaya, raida bai sukjagwi kha kha rwi mwkhang hoi hoi si malai ta. Tagle berma rok sa si sai narwjak si. Akong bwswk le khana romai soni rok nai, nai cha sinai ba, tak no thangwi mono tama hoi sai sinai si de. U, mui boksa sini hwnmale tai, u bera mana ni lasi bwlang ko. Buku berma. Ma boliya, dukan bondo man. Tai berma kwrwi khe bahai khe mui tei boksanai ba? Ako ganda gindi basi bwsa tirok pha tongle borno pha nai sumura si phaisa phuisu. Hai ano simi naisai tong sigo. Buino rwla sal bwswk le na nai swngchar bai sinai bo te. Hakhe se go bachai noro nai di phu, kaki noro nai di phu. Hakhe ma hai sa sigo. Tongra laha ne, ba, oro ni buphang tola pha sa sa aswk ma bathagra sinai. Leng kugra mande mwkhang rok ma kolom twi mang sing sigi. Boro thang phai bo? O, o da Sunil ni go kagoj roimani. Twmani nai tongmo? Group D ni hi namani roimani ka interview ni kagoj. Bo tiki nai de tiki ya, sigra liya ka. Quota rok to tongkho samano. Quota rok ba tongkho ble, le. Bo ako. Hingke ang thangra sino. Kondi, ang bo kagoj rok nai nai gra rutuk trwngo. Mo de ma trwngno. Nai ni gana phaio biyang tisai rwlang se thok bwrwi ba. Thikana kwrwi ne de. Hai sak ma thikana khe ma twi sinai pho. Hai dai tong thangbai gra ne. Officer sinai le sao saya ba. Hai office o bo samung khlai sini, nogo bo samung khlai sini. Aro bwlai tini rw ya khe, hai ano mangsa rok phai bai lango. Da Sunil nok tongnam le? Tongo. Ta office thang hi nai tongkha, o ano mangsi kagos lang thangbai gra dihi, office o joma roi gra dihi, roi rw phaijak bai khe bo kisa ler ma tong hako. Ha, nwng bo da ronai twma? Buile joma roi thangbai phwrwng khe ba kota rok de tongkho, hai swng phaimani kha. Tongma khe ang ro nini kagos rok toi phe ha. Ani somoi se kwrwi kho, office o phai rw phai sidi. Ang ro network se tong ho. Buino le naro tongma ba oro rosnai nini oro no. Nini boyos tu de tong kho bo. Bo ba kagos si sama sina ang se samani ya kho. Duk sok tong ha, omo ne. Nai nai khe kagos i pak toi phebe le ha. Nai nai sina se khlai. Tani o boi rok sabo ma tok lang bo. Boi bo samung nang no pori o ni. Nai di, bi pa dada tong oro. Koni marksheet rok le. Nai sidi ko, ale siyo. Buko, omo ba. Nini ba kus kwrwi ble oro kangsa phasi, omo ba. U, no sala ni si ble. Kwrwi pha roma nam le chakri ba. Boro hai. Ani buhini bumung si tong khe ba, jekho romanai nam le ba. Buhi de khainai, nwng de khainai twma? Ang khlainai, chakri. Khe ba bai tini nono romanai bo. Omo bai rosidi. Bole. Buhi bwsai bo khlai man le, jekho ma khlai mano. Romai ya. Nang bo, nwng busi class rok le pore lang bo. Ang de. Hai, chakri ba. Hai de manai kha kang to bo. Buko, nini document, mungsa se kwrwi bwle buko. Bwle tongo oro nai swijak mani buko, omba. Omba no sajwk ni sible. Wan simi tu por jak nai di. Buko. Oro tongo swijak. Aswk bai wngya. Ano hai somoi nosto khlai tong hai dei bo. Porima kwrwi, sorima kwrwi khlai gwi. Porima. Tangsa pas kwrwi bwle oro. Porima kwrwi kok male ja. Ake jeng sok hai lang bo hi. Oro ya. Tha sidi. Ano sa se hai leroi tongo sigo. Omo samung tangmanai borok singya kha, nokol thokok chanai si chakri khlainai. Bui hai lerjak sok tongmano tei si lerok phaibai go. Porijak bo kwrwi, rwngma bo kwrwi, sima bo kwrwi khe se hai chakri ma bai nai phu. Hai ani oro mangsi rok hoi bai si office o roi le gajak ang bo hai twi roi dro si. Todi, ration card rw di. Mairung naigrani kerosene rok, dal rok, chini rok tong phu. Ration card kule nini bumung si kwrwi kho, hwnkhe twma khe mairung manai ba? Nini bumung oi no ang twi roi toi phainai, rohor di, ration card si biyang tisa. Oro kobong tola rw mani biyang thangkha side. Bar khe ma bo thanglai ya ha. Ma bo yang khe bag buksa nai khasi phai phio na hai khe. Dada, ration khulok nai tabuk ba. O, 4ta baje la khulok la ha, tabuk. Koni khe nai nai gran khudu khulok. Nai di, khulok la ha. Ang na ho jaya ka. Dal rok mairung rok tong nam le. Tongo, tma nani ba? Dal rok, chini rok, kerosene rok bibak na sinai kho tongo hwnkhe ba. Do, nailaigra kha. Please wait. Downloading member details. Tabung ba? Bipin hwnjak kho. Hai, oro card o bumung script le. Bumung kwrwi phale bwhwi ni mungwi swi namani ya diba? Hai, bahai khe hakhe ba milinai bo nini Aadhaar, boni Aadhaar alka ya diba? Ang ba hakhe mung nai tong le. Ai, hai, bahai khe hakhe le hai. Hakhe to ya ta. Wngkha, wngkha, tole nai naigra no. Le. Ang de lekha rwngya, ang tho Bipin hin swijak khe snuk tong lang le. O Bipin ba bumo bwswk number wng lang bo. Nika ni ration card le khorok bwswk bumung tong bo. Oro ba, oro bo kwnwi, oro bo kwnwi ko, tei biyang le barejak khe nwng le nuk hai sai tong lang bo. Hwnkhe ba tibro to roi nai ni hwka buini mungwi. Aha, jar jar yak twi jar jar adar khe tong ya de bo. Bole bahai khle bole kwtha lai sini hwno. Hwnkhe baki swkang roi rohor bwra sidi, ulo pha mili roi phai sini a. O, ration rok le ta jora twi baki rok hwnle ma rohor ya kho ta. Hakhe ba bahai khe chalai ni hwno. Bo ba nirok de lekha rwngya wngkha, ang de rwngya kha, pal se ma rwliya. O nai pha naigra le nwng kaham khe pha nai naigra le chosma de na. Nang ya, hai pha baki pha roi rohor bwra sidi hwnkhe. Baki le tak jora wng ya kho. Hwnkhe ba ration rok bahai baki rok hin phai salang bo. Buhi ni mung ya ang tibro ni sinai bahai wng mano man ya. Janja ada hin tonam le janja yak se. Hwnkhe biyang le nwng le hai buhi ni bumung twi le nwng le soi roi na mano jang bo. O, nama ya. Hakhe ba hai borok wngnai bo, thang thang sidi, nwng yang line kolok mang tong hinwi de. Tamo ma hobiya, mangkha, bag, buk bai se pak ko ko hoi kalang thang sinai, kalang yang thang sa si. Hai, sak sa thangmani saku, maliya ba.